Tutwalle wun ma ka winyo cawa-ni, wujol wunu motta, wapwoyo Lacwec me kelo nino manyen. Bene amito pwoyo ominwa Mark Tuno Brian for always giving us updates. Political campaigns ma tye ka wot tung botwa kany kumalo me Uganda ento atamo ni acwal dwana manok kom lok ma oa nyo dwan ma oa ki bot Rwot. Wan opwoyo ladit en me backing up Tony Kitara i political campaign ma en tye iye kwede. Ada kit macalo Rwot oa malo oloko tamme nongo en oneno oniang maber kit macalo cara lok Acholi tye matek tutwal ni Jo matino kite gucit wa i lanete me i wi yat gin pud nongo peya twero neno gin mo keken ma gengo kelo awano i komgi ento ludito kit ma obedo i te yat obineno ci dong atamo ni ladit Rwot oneno maber ci oweko en oa malo Pe ka cuko cwiny ominwa Tony Kitara keken, ento meno obedo dong lwongo ma en dong ocwalo bene atir bot lubol kwir i te adwol-li eno ma gin lucung macalo nyo Tony Kitara tye iye-ni. Pi wan lwak me weko waniang lok pa ladit Rwot maber, bene kong wangeyo ni Mao obedo anga? Yaka wacako dong nenone ngo ma en yam otimo maber ki Acholi onyo ngo ma tye ka timone kunyoni dong maber ki Acholi. Twero bedo ni yang onongo tye maber ento kobedo cawa-ni an amito wacwu ni lweny eni obibedo tek pien Honourable Mao kikome Ladit lobo aye tye i ngeye, dok bene omyero wan wange atir ni ladit lobo aye tye i ngeye Honourable Mao. Ka pe kit eno-ni, in i president, in i party president, pe itwero a yaka dok imito me bedo MP i te party ni eno-ni. Mono gin ma pe kong me acel nen maber. Ki dong me aryone nongo tye ni o, pien kioro en aora ni gutim gin ma kit eno-ni, ci oweko awaco ni lweny eno-ni obibedo tek. Ka dong Acholi dong ongeyo ni dok bene wan ma wangeyo atir i te nino-ni ma obedo anga, ci kato kwir pa Tony Kitara obibedo yot. Nongo myero wange kong ladit lobo tye anga? Ladit lobo tye nini i kom Acholi? Mao kono tye nini i kom Acholi i te kare-ni? Ka wangeyo liweng, ci ci kato kwir ka gitara Honourable Kitara Tony obibedo yoti, onyo ka pe wangeyo eko ni kato kwir pa ladit Honourable Mao obibedo yot. En lok ma an awaco ni awac ki i cwinya i cawa eni-ni ma ceng lyet kany atek man-ni, en lokke eno keken. Ma giye tamane guye, ka ma ma pe oye tamma obol tenge. Ento politik ma kobedo wan watye ka cito iye-ni, politikke dong pat. Politik eni-ni ongwe. En moni ma young father obino waco ni ni politik me acam gi moni ni en aye dong watye iye ni ci dong wabedo ki wang mabit ni me yero jo ma olo to wageno gi ka gucito gutiniwa pi term acel-li ka waneno ticgi obedo maber wadwoko gi calo ominwa Honourable Gilbert eno ni dano ma dwoko i tela yot. Kit abed tye nga jo mukene tye ma gitye ka mito bene nongo ocito i palament adada ento enoni ba moko tam ni kidwok bibedo yot. Pien kite abiti koni jo okene koko nyo ento tyene kite onyono tyen dano adi ento nongo pe poro percentage moni ma nongo cubo dano weng pe romo cubo mitigi i level ma nongo ngeto moni mito ni. Apwoyo wunu winya, apwoyo matek, Lubanga medde ki gwoko wan ducu.